Hello bye song bahai tong bai khaklai jotona kahamna tong bai na sungbo kahamna tongo hingke ei matro sung thaijuk bagano phai sok paija iko ani logi tongo ani bwsai hingke yang ukologo tongo sar dulal ei matro sung thaijuk bagano beraina hani phai mani hingke guys norok bo naidi ang tini norok no kaham kai thaijuk bagan berai phunugano ihe thuku sung tini kaham kai thaijuk bagan berai manglak tamni hingke Agartala thana bagi hini haimani je aboni bagi kaham kai norok no thaijuk bagan berai phunung manglak tobo je kisa berai mani nok no jotono phunung nai hingke guys norok naidi ko ani uklogo thaijuk kaham chali chali bethai kormo kakrang kai thaijang nung manano ei matro sung sok paijak hingke guys norok naidi ei matro yang bukhak phaimani benana thaijuk kosok hajar burung klai tongkha guys tamni bagi sogi klai tongkha saimia guys hingke caretaker no sung naimani bosawo ayang onya jagani tumani bagi belai gari oni nangchinang sogi thangbai ka hanoi nai hingke borok malik no phungna bagi obo haike toni khani sawo hingke guys ei matro yang tai khaksa phajing paika hingke naidi norok orobo thaijuk kubangma bo thaijak nugano guys song norok dati berai phaibai di thaijuk bethai tai asani thaijuk bethai paithangka hangke norok omo hai naithok thaijuk bethai chali thaijak nugui mangala guys hangke tabuk sung kipli tongo baya song norok nai tongbai di ane o video no ei matro sung kipli tongo hangke oro hangke thaijuk nursery khaijak ei matro norok nugui manano oro kwbangma quality ni thaijuk nursery khaijak tongo guys song norok paina hangke paitlangi mano oro tangkijak tongo price thepajak hangke sung tabuk hangke yang buskang thangi tongo ei matro thaijuk bainani bagi hangke guys thaijuk bisi kwbang paia kisano paitlangnai tamni hingkangke babano thaijuk bagano tuimalia sung tei oisa ma phaipinai thaijuk bagano babano berainan bagi hingke apru hingkangke sung thaijuk kwbangma paitlangnai guys hingkangke naidi norok guys ang tabuk thaijuk ni dam busuk sungi nainai hingke thaijuk ni dam sungi naimani borok sawo rang hingkangke keji 100 taka hingke tei kaisa bari khet hingkangke keji 200 taka hani sawo guys ei matro yang buskango tam tong norok na ang tabuk berai phunungnai hingkangke yang buskango phaiyi hingke tei kaisa tongkho banana hingkangke keji 300 taka khari tongo hingke yang buskango naidi guys norok dragon fruit thai tongo nugui manano hingke obotoma color wngna norok comment kai sabai di ang hingkangke kufurjat wngna haima tongo guys hingke tabuk hingkangke ei matro metro bazar phaisok bake Agartala ni metro bazar kurti kaham da tong naithok da tong painani bagui moloba kurti kaham naithok no tongo haipano rang sikri rang o kopal rang sikri hingkangke tobo phano dam kom rok ni mano hni berai nai tongo guys hingkangke ei matro ani bwsai ano obo kurti nada naithok jak hnei naidi hini sawinai ang nai tongkha guys hingkangke ang o kurti no naithok jagia oro berai rinai hingkangke tabuk hingka ang ei matro tewisa kurti naithok kaham da mano hni naitugui tongo baya song hingkangke iko oro ei matro kaham kaisa nukha ang ikile oro kaisa naithok mankha hingka guys o kurti no ang kisa naithok jaka haipano rini quality bisi hamya guys hingkangke ang tabuk omoni price naidai busuk price naidi norok iko ang norok no phunungnai amoni price hingkangke nugui mangkhana iko norok 699 hingkangke naithokma to naithoka haipano bini rini quality hamtaya ang naya hingke ei matro tak ang tei khaksa bukhago thangi nainani aingo kurti naithok da tong guys hingke norok naitong di soyawi ane o video no ei matro oro tei kaisa kurti nuk manjaukha guys pink color ni kurti haipano camera o hingkangke tangi jani bo red khe nungjak tongkha saimia guys omo hingke pink color ni kurti naithok bigola angomono naithok jaka haipano bini dam bo black kheno naithok abon baga angmo nalia hingkangke wati sek buskang nokholai mani wati jak khaijak hingke sung time shot ni bagi bag bazaro sati paina bagi thangna nang tongkha guys hingke bag bazaro phaisok bagya ei matro sati ang duita sati shoes khaikya iko oro norok nugui manano screen o omoni price iko hingke ang obo kaisa shoes khaikya hingke ta kaisa blue color ni bo ang shoes khaikya hingke tabu ang norok no sati pehele phunungnai norok sati na naithok jai naidi norok nugui makana sati omo hingkangke bisingo bwthai gnang ei matro sati nai tongo ang tabuk blue color ni hingke tabuk tei kaisa purple color ni sati norok khulugui phunungnai guys norok nara naithokjak naidi hingkangke iko bo hingke purple color ni bwthai gnang bisingo hingke black color hingke ang o purple color no tlangnai ang obo naithokjaka guys hingkangke tabuk hingkangke ei matro black color ni bag manjaukhas obo bag black no naithokjaka ang norok nara naithokjak bai comment o sadi hingkang nanai hingkangke current bo thangi paikha kolomani mukhang si thangmaika jotono yang iko sardulal bo kolomjakmani marangjagui tongkha hingkangke nainai di norok screen o kolom tui busuk si tongkha nugui mangkhana hingke tabuk hingkangke ei matro iko bag kosomno ang tlangi thangsinai guys norok nara naithokjak bai comment o sadi haino hai yang kuna phai tei kaisa bag kosom color ni bag manjau guys hingkangke norok nara naithokjak oi bag no bo sabai di obo bo nasinai ang hingkangke tabuk ei matro smart bazar phaisok paikya
smart bazar bisi video kai bangla battery longi tongkha guys iko thok kaham ritong angka yang kangke tabung ke ani buprang sani goleo pai sok bai ke angke oro bo guhati thangmani sini bagi ketui rok pai tu bejak angka yang an besai angka yang bini rumo thangi plam nahana thango bini ketui pai sini ani buprang sa ketui pai rohman nahana thangmani iko bo pai sok bai ke iko nai de ei matro plam kesak tui bai ke angke bo o plam no nogoi tong malia pho sai khizna han sau sujai na sasinai po botong malia pho obono nogoi angka botabok sawi sanai o plam thoda thok thogyan rok nai tong bai de guys botabok khugi tongo o plam no sanani bagai ngange norok nugi mana no oplam black no thokbo iko black no thogo ni saw angkete angbo tongmalia ei matro angbo test khai nai sinai thora thok angke nadi ko rok kutai tongo kutai kahmni kutai sinamjak ngangke oro te kaisa tongo biscuit mokai bakery ni biscuit angomno tabuk sai nai ngangke nadi ko kiting kes namjak ngke tabuk ngangke ang test khlainai kutai kahmni kutai black no kothok ngke mo ke bakery ni biscuit mo black no kothok ei matro ang sai tongo black no thoka ngke tabuk ngangke plam sanai ang sabamani pura ei matro plam sana nai tongo nai plam busuk nai to kothok kesak omna ang sanai tini nani video sujarate nong sinai jotono no sarika ha